Are moshimane o ile ka yana. Tota moshimane o itse. Wa ba tlhagella go bofelo. Kwa to tswa ka etleng mona. Hey, boy yini manje? Ucawa uzithosta. Fuseko na son. Iphinde futhi. Oh, tato. Go focus ke mona. Ga isano ga o file go simolola. Dula mo fatshe. Ke bona. Hey, ya simolola, sekgale ya simolola. Tharo. Pedi. Nngwe. Kitso. Ai, go paleng tile motlotlo. Dumela rre. Yeah, ke ne ke batla go introduce to all-in-one app ya puso. La sokuhlala lapha eBellas Call Center sithemba ukuthi uthatha uzokwazi ukusebenza nale Purevos. All-in-one app ya government e tlo go thusa hore bophelo ba hao bobebe. Ay man, nawe futhi neo. Ukhuluma ngathi manje ukabona mabheke ivideo ye4K ngenetwork coverage ye2G. Iyabhafara into khona, i-episodes ibe outdated. Ha se crash mona kanti ke nkalona. No. Ga se scam. Ke initiative o ile khona go accessa. Sorry? Tate ke a o tshepisa government ena le bogoni. Ke gore ha re Puso. Fusek. Guys, niyabona nani ukuthi izinto ziyabheda manje. Niyabona ukuthi izinto zigibele Kilimanjaro. Amahlenta efuthi kanjani? Fana ukuthi lo ngithi freedom riding mos. Kodwa kufana sisekhona egaming. Kumele shaye plan. Ngizakela angivumi leyo. Uri ngitse go umsabulile gore a renga ke botlhaloganye. Mama, ngire indaba zokuthi mangabe kunalo shading. Isicela ukuthi usebenzisa amakhandlela sifake inverter. Uri mara. Khona izinto amele sizifake iGrease, izinto zishelele. Man, la khele o tlo re roga ka wena man. Re Grease ka motho ka itshetsa fela gatekeng so se khoko bata. Uzakela siba private. Hayi, uzofusa lenyoni zisalele. Takalima kancane. Khona umjide ngazi usipana. Umuntu omaziyo osebenzela igovernment wakutholela igrant yabo gogo na 21 ukunganganza kele. Khona kala kanti ngayicreate Eh, grant. mama. Wena mele ungacabi 441, gayi 442 ungijambisela wena. Awu waza khele. Mara wona bribery yona siyona bribery ayo. Kancane. Faka izandla iGrease izinto zethu zishelele. Ngiyaphuza kodwa ngikushisa. Exactly. Zakela. Yeah. Ayi. Izospana. Ntate Modisa Modiro. Dinomoro tsa 23 ke man. Ba tsona le gona metsotsona le e fetileng mola. Jalo so gona.